enam ini kulo. Wa ta'ala takok sapa jamaatun, sapa golongane sahabat Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takokane ngene, aqribun ana ta iku parek sapa Rabbuna pangeran kita. Faluna jihi mongko cukup bisi kita hi ing apa. Nak parek cukup tak bisi tok, artine nek ndonga gak bengok-bengok. Amba itu tak ada, nak ada jelas tak bengok-bengok faluna di yang parek tak bisi antok, nak ada tak bengok-bengok. Sahabat yang betul-betul ini. Pada jalan mau tumurun obong ini wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Nalikane takok sira Muhammad, sapa ibadi anni sange masalah ingsun. Fa ini mongko sak ingsun qaribun iku parek. Parek minhum sange ibadi. Oleh ku parek bi ilmi kelawan ngelmu ingsun. Karena Allah iku pirsa ya parek. Fa akhbarakum bidalik. Ujibu nyembadani ingsun dakwah dai ing dongane wong sing donga ida daani nalikane donga sapa dai ning ingsun. Sedaya donga ning gone sebab. Dadi nyembadani dongane sing donga iku ida daani nalikane donga ya ingsun. Pamas bro. Dadi iki mutasawuf kelas tinggi. Dadi Allah nyembadani wong sing donga ida daani nalikane donga sapa wong ning ingsun. Ora kok donga ning sebab. Nah kita kan boten. Dadi misalnya ngene karo mantu sampean kepengin haji. Nak duwe ku nol iku dongane ora pati ya. Ya Allah kula kepengin haji. Tapi ora pati mantep. Wis di 10 juta. Ya Allah kula kepengin haji. Iku luwih mantep. Dadi mantepe karena Allah apa mergo wis duwe tabungan 15 juta itu. Dadi lah karepe Allah sekali donga ya jandakani. Ya jan donga karena faktor ingsun. Maksudnya faktor karena kudratullah sing wasiat. Cek mau hal ramu kan. Dadi gak apa-apa misal pamjale ke donga mung cek kere. Ya Allah kula kepengin haji. Terus kok usah mikir bakal roti ben kaji. Ora urusan. Jadi gak apa-apa misalnya Mas Pur donga ya Allah kula kudu hidup sawi. Gak masalah. Ya ana sebab e ora. Kesarate donga iku didadakani. Jadi ora donga ning sebab. Tidak ada. Gak apa-apa. Jajal. Ora mandi biasa. Kayak biasa mandi ya. Nggih. Ya mandi ra kakek biasa ra mandi. Saya saji buli mongko beci ndonga sapa akeh limar ingsun. Wal yu'minu bilan iman sapa wong akeh bi lan ingsun. Dadi iman kan ingsun ora kan sebab. La Allah gum yasudun no te wong akeh ku padha nampa hidayah. Wa khilatin halal lakum kedue sira kabeh latos siap apa arafatu apa kumpul biman alif kumpul jima ila nisaiku. Guna tewang itu libasun nakum pakaian kanggo kowe wa antum libasulah. Tewang sira kabeh libasun pakaian la guna. Dadi wong itu pakaian kanggo kowe kanggo pakaian kanggo itu. Ini sing kuaruan dadi ibadah ninggalno zina. Mulia-liane wakal-akal ulama. Lalu kalau bolak-balik ngomong tentang jenengan-jenengan kabeh. Dadi ulama itu di ijtihad. Ijtihad itu sebagian akal-akalan. Nah, akal-akalan sebagian krono model wong Yogyo. Sopan tapi bedol guri. Jadi iki ora kok gedhe wong Yogyo, gedhe karo mantu gak ngene. Sopane wong Solo Yogyo ku kacau kok sopane ulama Asia. Di ilmu zaman Nabi itu setengah Arab. Jadi jujur, Nabi nak ngendikan dia jangan nak kuat kawin. Fa inna wa ghudulil basar wa ahsanulil farji. Jadi Nabi istilah asline yo kasar. Fa inna wa ghudulil basar wa ahsanulil farji. Kawin itu maring-maring paten gak jelalatan sekaruan kowe ku gak zina wa ahsanulil farji. Terus niku Kang Romanto, ketika periode ulama, terutama sausé kata ulama sange Asia, Qudus Al-Maruzi itu sange muru. Sing aran Muhammad Qabriyin, sing disara Imam Nawawi. Terus ana akal-akalan. Kok sawaru kawin nek krana kepengin demenan, kepengin kumpul. Terus dihalusno, kawin aja niat nafsu. Niati anut sunah Rasul wis. Terus sunah Rasul maksudnya kawine pun ninggal zina aja gak dipikir. Jadi Rasulullah ngutus anom kawin, sing jelas ben mripate gak jalalatan wa sonulil farji. Sono nang ngene, kawin niati ngekengken umat Nabi, aja niati nafsu. Itu mau tambahan-tambahan akal-akalane ulama supaya bahasa tentang nikah gak vulgar, gak urusan murni seks sahabat. Tapi nek asli keng Nabi keng Allah malah mboten ngoten. Kawin niku ahsanulil farji, aghadulil basar wa ahsanulil farji. Nggih boten asli hadise amani satu amingul data pada tazabat fa inna aghadulil basar wa ahsanulil farji. Bahkan sebagian hadis luwih ekstrem meneh. Ketika ana wong iso sedekah iso apa terus ana wong fakir protes.
tanya nih Rasulullah, zahab ahli dusur bi amalihim, pedagang-pedagang itu bisa sedekah. Kalau sedekah nopo kalau kiri. Terus jawab Nabi, kullu sulama minkum sedekah, kabeh sel-sel ning awakmu sedekah. Wa kullu tasbihatin sedekah, wa kullu tahmidatin sedekah. Sampai Nabi sange ekstrem yang wafi buti ahadikum sedekah. Dan kowe ngumpuli bojomu sedekah. Terus ketika sahabat takok, ayat ti ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun nate wireng. Mosok tiang nekani syahwate kok untuk kan jaran. Terus jare Nabi, ara'aitum law wadu'ahu fi haramin akana lahu wisrun. Umpama didakok ning pasar kembang apa ora dosa? Gitu so Nabi lha iya. Nabi kok pasar kembang dosa, nak kanggo bojone iku ibadah. Nah, berhubung ulama itu kesuwen oleh ngakal-ngakal ideal, jadi kawin ngeganggan umat Nabi, kawin niati ibadah. Wah akhirnya wong sing grogi wae. Malah ora kawin dia malah ora ibadah, tapi tetap pencilaan. Jadi dia itu masuk dosa ulama. Jadi dia itu kadang meleset jadi gara-gara gak jelas. Nah asli kode Nabi kan jelas. Manis satu amin enggak ada baru ya tazabat. Fa inna aghadulil basar wa ahsanulil farji. Nah ora kuat poso, jadi jelas dari Nabi. Agak kuat kawin poso. Nah, gara-gara diperah ulama kawin niati nafsu. Niati sunah rasul. Lah ya sunah rasul gak zina, sunah rasul gak jelalatan. Maksud sunah rasul itu kan yo urung kawin ora jelalatan. Lah saiki piye wong ora. Lah saiki repot ora kawin jelalatan, bar kawin jelalatan. Terus sunah rasul itu ning ndi ya? Kan tetep lho, tujuannya kawin kan aku tulis basor, kamu gak jelalatan. Gak kawin jelalatan, bar kawin jelalatan itu sunah rasul itu ning ndi? Jadi wong saiki kacau kan. Dulu lah udah ada gak jelas. Darane mustahil itu kacau darane. Dia sing sunah rasul apa nih maksudnya? Sekedar kumpul bojo sunah rasul apa dengan kawin itu gak jelalatan? Gak jelalatan, tapi belum jelalatan sunah rasul itu ning ndi? Kena wong Arab malah ngerene pas waktu lah jelalatan. Waktu pelatihan seksual pas waktu kau Arab. Betul. Lah iku malah sunah rasul. Di bojo pelatihan seksualnya pas waktu malah sunah rasul nomor piro malah kurang ajar meneh ora ono sunah rasul blas ya Mas. Paham gitu. Jadi nah, asli keng opo ngeten iki. Dadi ya jujur mawon pangeran. Dadi wong iku ninggal kumpul wong wedok sedina sungi ra kuat poso ge oleh angsal langgar bengi oleh. Nah iki terus apa jujurne alima wa anakum kuntum tahtanuna anfusakum. Alima pirsa sapa wa anakum sak temene sira kabeh kuntum tahtanuna nyianati sira kabeh anfusakum. Biljima lailatul siyam. Wa qad adalikal umar wa ghairi wa tadari ilan nabi fataba alaikum. Di sahabat riyen ku engke. Gusti, dadi nak poso iku rina wengi ra ngumpuli bojone. Anggap suasana ibadah, jadi gak bojo-bojone. Tapi tetep ae do khianat teger bengi kumpul bojone. Lah sesuk kan merasa berat. Hari Nabi, gua poso-poso kok bengi-bengi ngumpuli bojo kula. Wa tadari ilan nabi fataba alaikum. Mongko berarti sapa alaikum ngatas sira kabeh wa falanya pura sapa wa angkum sing sira kabeh. Jadi menyangkut penghalusan ulama Kang Romanto, Kang niki sing kecelakaan wae termasuk menyangkut duit. Santri ora oleh kedunya. Kedunya niku kok Yahudi kok Nasrani. Kalau ngono ora kedunya tenan, tapi rasa berjuang tenan ora ada duit. Padahal piye hukum dasar berjuang wajah itu tetap diamalikum wan wasikum. Dadi gak iso menghindari unsur amal gak iso. Tapi menghindari unsur anfus ora iso lho, kalau kiai ngeluangkan waktu bermulang, sampai ngeluangkan waktu berjamaah. Artinya dasar jihad itu gak bisa dari amal dan anfus. Tapi gara-gara kira kita terlalu panjang di doktrin kiai-kiai, ojo seneng dunia, ojo seneng apa. Dia akibat raja duit tenan. Dia akibat raja jihad tenan. Leroni saya ketika jadi kiai gak kuat ngarang tenan, kena pilkada dengan duit tenan. Ya kan repot. Tadi terus kacauan gitu. Jadi terus, jadi itu termasuk istihad si blunder. Jadi malah nih terus wonten istihad itu diulang. Atas ulama angkatannya Abdul Ala Al-Maududi, angkatannya Kisah Hal, angkatannya ulama-ulama ini kan mulai ngulang istihad malam. Agar sing sifatnya muktadul hal kondisional, istihad dirubah terus. Kata zaman Ibnu Khaldun, beliau sejarawan. Bareng orang anggar fenomena khalifah kok gak bener, dia gak pro khalifah. Bareng wayai kejahatan ini Timur Leng gak ngawur nemen, Siti Sungai ini ulama. Di Timur Leng itu pembunuh kelas wahid, sebagaimana Tuhan hanya satu. Rojo kudu musita, jadi rojo muslim dia dipatahi kan. Tapi dia tetap aja di penasihat ulama. Ngajak ulama satu sejak wiridan bareng-bareng itu tetap bantai uang jenis Timur Leng. Ini pas sampai damai, ini mau termasuk manfaatnya jasa di mukul itu, kan nasihati gitu.
Jadi ini kan rumah. Jadi menyangkut duit uang itu punya harta tahta wanita. Itu karena kita lama mengalami penghalusan. Kalau santri misalnya, aduh kok fitnah uang itu. Kadang resikonya kadang malah gay, seneng bodoh saja jenis. Kadang nyurang untuk bujuk tenan, saya kadang ngerti itu lah. Jadi kan, itu ya resiko lah bodoh. Gara-gara didoktrin gak seneng dunia, yuk kira tenan, yuk resiko berjuang tenan. Ya bodoh, kon gedeng tahta. Neng kampung RT ora, bareng KTP bingung tenan ngadepi RT, mergo ora oleh rata tahta ya kebablas. Iku apa artinya apa-apa nak berlebihan resikone dhuwur. Padha wong wedok ora payu kawin tenan, utawa kawin payu wong sak entuke. Jadi hal-hal yang berlebihan itu repot. Mengenai kudu balik teng kitab buah. Jadi kita kudu balik teng kitab buah kan. Jadi balik teng kitab buah misalnya contoh paling gampang itu kamu Mustafa. Karuan cara Allah wajah itu biamaliku ma'anfusiku. Jelas Allah nglibatno unsur anwal, yang nglibatno unsur anfus. Gak usah munafik podo. Cara Allah zina linas subuh syawat nanisa. Artinya untuk meninggalkan zina, tabi'ai manusia butuh nikah. Ya wis nikah, niati ninggal zina. Tahta nggih ngoten. Wis dadi tradisi dunia, tanpa kekuasaan itu gak berjalan hidup mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat. Berarti riyen ulama ya ora iso dari hal gitu, mulai zaman Khalifah Ma'mun sampai zaman Timur Leng sampai zaman Soeharto sampai. Tapi seneng telu-telune ya keliru. Engko iku dunya, ora seneng ya keliru. Dadi tengah tapi yang penting mau melarat temen aja sing temen dengan ya. Dengan misalnya nak Sam Mustafa sugih piro. Diukur lah. Ngukur dengan itu diukur. Nak aku sepiro. Dia ukuran dewe-dewe, tapi jelas nak nemen wae lah tenan. Suatu sampai. Mereka peta mesti ke nopo, mesti melon. Ini kalau cerita menyangkut tahta ini sing real. Ngono Mas Pur menangi zaman Bali Masuk. Nah, kula menangi guru-guru kula. Niki sampean waos teng surat Rum, kebetulan surat itu terkenal. Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim saya ikun fi bid isinin. Billahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun. Eling surat Rum. Jadi dulu zaman Rasulullah sederenge hijrah. Niku kekuatan besar di dunia itu kan Romawi sama Persia. Romawi itu ahli kitab, Nasrani. Persia itu gak ahli kitab. Majusi, pokoknya gak ahli. Lah umat Islam itu urung dadi singgasana, urung dadi satu power, satu kekuatan. Kere kamu. Paham Mustafa, terutama wong koyo kowe nek Romanto iki cek rada paham, meneh Mas Pur kan Lukman. Buareng perang, Rom mbek Faris itu menang Faris. Rom keok, mulane cara Quran Ghulibatir Rom keok. Rom keok wong mukmin susah. Mergo Mekah musyrik Arab terus ngene. Mat kancam keok. Wong Rom ahli kitab, kowe ngeklaim duwe kitab. Zaman iku Nabi wis suwi teng Mekah wis nunjukna nek kitab Quran. Jadi kita sing ora ahli kitab, ya iso ngalahno kowe. Mulane Kanjeng Nabi susah ra karuan. Fibit isinin kalah sampai periode 8 tahun. Terus lillahil amru min qablu wa min ba'du kabeh urusane Allah. Terus wa yauma idzi yafrahul mu'minun engko nak Rom menang meneh ning Faris iku wong mukmin bunga. Mergo Rom ahli kitab, Faris umat Islam ya ahli kitab, padahal ahli kitab Rom itu Kristen. Iku artinya apa Mustafa ya? Urip, iku ora iso ngindari kekuatan kutub ora iso. Diriyen wonten niki Romawi niki Persia. Wong Islam mung cilik teng mriki. Kemungkinane namung kalih pro Rom apa pro Faris. Lah Rom niku duwe kesamaan ahli kitab. Niki napa? Faris, weru ahli kitab. Tapi padha kafir, asline padha kafir. Lah itu zaman panjenengane Basim Asy'ari. Cerita teng murid-muridé. Ketika jadi ayat iki kok perasaan Indonesia iku gak iso menang ke Jepang. Tapi tetap sebenarnya Jepang ono sing ngalahno terus sing Indonesia seneng. Mbok sebuti inti nati jae beliau pokoknya perasaane ngono. Jadi dalam sejarah Indonesia ora gak iso ngalahno Jepang. Jepang tentarane kuat, teknologine iku. Jepang kalah mbek sekutu. Tapi ketika Jepang kalah mbek sekutu, Indonesia bunga tenan, bunga untung. Jadi artinya mungkin Kang Fuadin ya dalam sebuah permainan kowe ra menang tapi untung. Indonesia itu nggak iso ngusir Jepang, bener sakit. Sing iso ngusir Jepang sekutu, tapi Indonesia untung. Dulu ya gitu. Jadi saat Rom menang ning Faris, wong mukmin untung. Mergo padha-padha ana citra ahli kitab lho ya,
luwe apik. Jadi iku jenenge tahta gak iso, apa? Dihindari. Jadi padahal ini dalam konteks wong men melok perang. Kita belum menjadi satu kekuatan, belum ora melok-melok blas. Paham ya sampean kok waca malih teng surat Rum. Jadi sampean waca teng surat Rum ini pancen ngaji ilmiah, kadung ngaji ilmiah sampean delok juz 21 guys. Alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim sadribun fi biti sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahu mu'minun. Dadi rom sing menang kok wong mukmin sing bunga. Apa hubungane? Hubungane niku. Jadi ben ora mopo ngamen urip ku ben aturan, hitung-hitungan. Hitung-hitungan tapi juga krono politik kan jadi ilmiah. Jadi kalau ada kepentingan. Krono Mas, krono badi ya. Pas-pas ya politik ini. Di pas-pas ya kasus. Nomor piro nek surat Rum? 270. Ya 270 nomornya bener-bener. Yang piro? Apa sawi ini? Quran ngaji. Wah, aku 93, kamu piro Armando? Mau ketemu surat Rum. 293 kan kula. Jus likur aja sih. Boleh surat Rum, surat Rum. Mun ya, tak wacana ya. Surat Rum jusnya selikur, sausé surat Ankabut. Terus yang virus mau untuk pernah misalnya gak bisa. Nah kalau mari kitabnya ada ya, kitab cetakan virus yang virus itu berapa murah tapi jelas. Tanggal 5.000. Mun ya. Yang kalau waca huli batir Rum ya. Pokoknya intinya nih Rum niki sekelirin ilmu nih Rum ahli kitab, Faris orang ahli kitab. Lah tapi ahli kitab Rum Nasrani itu Kristen. Orang Islam ahli kitab ya Islam duwe napa Quran. Cuma ada kesamaan podo-podo duwe kitab. Nah kuncinya nih kurian huli batir Rum. Wa hum Rum ahli kitab, ahli kitab. Walabat ngalahno ing Rum sapa Farisu, tentara Faris. Wale sulan ora ana sapa Faris ahla kitab bal ya abudunal ausan. Balik utahe wong ahli Faris nyembah berhala. Nah, fa fariha mongko bunga sapa kufaru Mekah. Bidzalika kelawan gola bati Faris. Wong Mekah bunga Faris menang. Mergo dianggap kancane menang. Wa qalu lil muslimin. Padahal wong Mekah mek Kanjeng Nabi padha-padha ora perang, ya padha-padha ora duwe kekuasaan. Fa fariha kufaru Mekah bidzalika wa qalu lil muslimin nahnu naglibukum utai kita bakal ngalahno kowe kabeh kama walabat Faris artinya ngeten intine nggih. Dadi mulai riyen nganti saniki ora iso ngedari cerita kubu-kubuan. Dadi tetep atus Timur Tengah iku saged ngitung apike kancaran Amerika apa Soviet. Lalu mulai riyen ngoten. Dadi sing ra melok-melok lae akhirnya tetep melok. Melok iki wong Islam dereng gak ada daulah. Wong tesih teng Mekah, Nabi urung dipasukan. Tapi gara-gara menang Faris, ngomong nyembah berhala iso ngenyek Nabi. Mas, iku lho delok kacamke ya, padha-padha ahli kitab. Jadi mulai riyen ngoten niku sana. Jadi misalnya kemenangan sih ya, lho Pak Kaji menang, Kaji seneng kabeh kan gitu kan. Jadi psikologi ngoten niku wonten mulai riyen. Lha iku termasuk kesalahan sistem pesantren kamu Mustafa ya. Kita ini didoktrin berlebihan dalam sufi, ngindari ilmu Quran. Padahal ilmu Quran ini ngaten iki, kadang-kadang bakas tahta, efek dari tahta, efek daripada perempuan. Tapi wong pendidikan pesantren kita sing terlalu kiai ini kelunuk kan repot tengah Fadil. Manten kadang faktornya yang ini rapat tinggalin bareng. Jadi terus dokter wong berlebihan, kon bodho itu penting tenan. Santri ini Joko tua tenan. Bareng kok bojo santuke tenan, kepaksa. Artinya akibat itu kan enggak karena didikan sufi sebetulnya, kecelakaan ilmiah saja deh. Keduanya kok gede dunia, kira tenan. Bareng wae nganti ngiyai posisine reso sedekah tenan. Mosok ngiyai nganti mati posisine mek disedekah. Ya gak reputasi kan posisi disedekahi kan. Ya piye cara Nabi kan karuan aliyadil ulya kairon waliyadis sufla. Piye posisi wong ngekeki tetep dihukumi luwih apik kan.
Tapi gara-gara kekerenan kan mati posisi dikei kan reputasi apa? Kudune kan kudu. Mulane kula niki nek mesti istihad terus karo Mas. Piye ngalkulasi urip sing nganggo santri yo maslahat tapi yo ora ado kok ilmu yo ora ado kok pangeran, tapi yo ora ado kok donya nemen-nemen. Kok repot. Lah ada di wali tenan sebut karo Mas misal seneng Allah tok, gak masalah. Artinya kan terus wali tenan kan. Gedeng donya, gedeng tahta, gedeng wanita wali. Yo tetep ra wali kan repot. Ngatri suwe nih, udah meni santri kan repot. Aduh kerek sudah elek. Lah repot terus. Utawa bareng selamat kaum itu isunya setengah dukun. Podo ae. Juga gara-gara sempat radi duit terus setengah dukun. Jadi intinya ngeten lho kemana. Jadi sebetulnya zaman Nabi itu sudah ada peta-peta. Di Rom Faris dua kekuatan besar. Nak menang Rom, wong Islam seneng. Menang Faris, wong kafir Mekah seneng. Saat ini nggih ngoten. Petane nggih ngoten. Nak menang si A dia akibat si B dia komunitasnya juga punya akibat suaka terus ini gimana itu sampai belum butuh itu sekarang Allah ngono dia menaik ngono dinikmati ya udah kemudian kalau terus nongin ini gue perbandingan mawon dan wah 6 bulan ini insya Allah khatam mau sing ngerapain ngaji semen berai betul saya pamit nah sing pulau pamit kalau besok kalau berai berarti malam biro besok berai Ahad Senin Selasa kalau berai bang. Jadi mulai besok kantos malam Selasa kalau berai. Malam Rabu nggak semalam. Hunna libasul lakum wa antum libasulun fataba alaikum wa afan. Fal ana mongko ing dalam saiki basiruhunna waqtahu maka tabawu lakum lan golek yo apa sing ditentokno Allah ning sira kabeh. Wa qulu wasrafu hatta tabayyana sing jelas lakum wal khaitul abyadu min khaitil aswadi min al-fajr. Sumatimu mongko nuli nyempurnakno sira kabeh asyama ing poso ilal laili marimun wala tubasiru. Aja ngumpuli sira kabeh ing nisa wa antum akifuna fil masajid. Ya kenekatan. Kaya wong Arab ning masjid lah tetep wae wastawah melakukan pelecehan seksual dari pangeran. Aja mubasara wa antum akifuna fil masajid. Bukan. Tilka hududu wa iku batas-batas Allah fala takrubu. Kadzalika yubayyinu wa ayati lin-nasi la'allahum yattaqun. Wala takulu jomangan sira kabeh amalakum benakum bil batil. Ki jomangan dunya kelawan batil. Wis batil watu dulu biya ilal hukam. Lan aja numibakno sira kabeh biya kelawan amwal ilal hukam. Ki jomangan perkara batil krana menang ning pengadilan. Mergo ngandalo hukam. Dadi mulai riyen nggih wonten menang-menangan ning pengadilan tapi hakikate tetep menang bil batil ilal hukam. Ditakulu fariqam min amwalin nas supaya iso mangan sira kabeh fariqam ing kelompok min amwalin nas bil ismi. Wa antum khalidi sira kabeh ta'ala. Dari yayasan yatim piatu ben iso mangan krana yayasan iku. Biasane saiki ku repot. Nggih yayasan yatim piatu kadang ben iso mangan. Nggih pondok ben iso ngajono proposal repot urip saiki kacau. Gadi pondok ya berjuang tenan, nek nggih pondok digo alat proposal. Yayasan nggih ngoten iso repot. Lah tapi misalnya wong kok suci kabeh ora ono yayasan tenan. Dadi repot. Mulane nak Mustafa ngeluh misalnya wonten pondok bisa ibare larang. Ini pondok ibare larang ora berdiri tenan. Lah kowe gedhe nggih pondok ora ono pondok tenan. Tapi lan ora ono tenan apa ono rada kecewa sithik-sithik. Lho pilihane sih kurang dunya wis. Sembarar. Ning mati kudu khotimah repot-repot. Tidak kulo fariqom amwalina sibil isu antum dalam. Ya saluna ka anil ahillah takok semua ngake ka ing sira Muhammad anil ahillah sing fuksine tanggalan. Wong Arab itu niki 5 tabdu dagi kotar. Kena apa tanggalan pertelo apa hilal dagi kotar hali cilik. 5 krana apa tabdu pertelo apa hilal dagi kotar hali cilik. Cuma tadi dimongkon ditambah-tambah apa hilal. Hatta tamtal ya sehingga kebek apa hilal nuron apane itu. Cuma tahu dimongkon dibali apa hilal kama badat. Wala takunu lan ora ana hilal ka ala halatin wahidah ka samsi. Ini tahap bulan kita cilik suwe-suwe gede. Ora menisan bendina muncul kok srengenge gede terus wong Arab. Orang roh, sini tanggalan orang. Terus kul iya mawakitu linnas. Kul minta apa sirah Muhammad iya uti hidal mawakitu. Biro-biro ngeke waktu linnasi maring manusia. Wal haji lan haji. Wale salan orang apa albiru. Apa keapian. Iku bian tak tubuh yuda. Kelan yang tonekani sirah kabeng. Biro-biro omah min zuhuria. Sanging guri-gurine buyut. Fil ikhram. Bian tangkubu minana koban. Tadkhuluna min dua takhrujuna. Watadrukul bak. Wa kanu yaf'aluna dzalika wa samuna birrun walakinnal birra man ittaqa tapi itu wong sing apik wong sing takwa waktu buyuta min ababiya kene kani betuwa sangka lawani petakwa ala alakum tafusu
Walama sudah semasane den cegah sapa nabi ane beti sing betu amal Hudaybiyah. Ing tahun Hudaybiyah iku tahun terakhir nabi haji. Sederenge 3 tahun denge kapundhut. Wasolah halan dami sapa nabi al-kufar ing pira-pira kafir ala ya uda al-amal qabil wa yaqulu wa yukhillu lan nyepekno sapa kufar lan karo nabi Makkah salah sataya. Jadi santri iku keliru ning ngene lho karo mantan. Ilmu tareh iku marir karo Ahmad. Ilmu tareh iku mau dipek sitok-tok. Pada akhirnya iku nabi menang. Niku kekeliruan besar. Mboten santri tok, kadang kiai gua balin malih ya. Di santri itu belajar dari Quran hadis itu hanya ngambil kesimpulan pada akhirnya nabi itu menang. Tapi gak menghormati prosesnya sejarah. Nah proses iso ngene Mustafa. Misalnya proses kayak tadi zaman nabi teng Mekah. Itu beliau punya status darani ahli kitab kok di Quran. Wong kafir Mekah nyembah autan darani orang ahli kitab. Nah dengan sendiri wong kafir Mekah secara psikologis lebih dekat dengan kekuatan sing jenenge tentara Persia. Nabi dekat dengan tentara Rom Kristen dianggap ahli kitab. Sebetulnya Nabi kalian ahli kitab mboten cocok muga kitabe sitok Injil, sitok Nabi, sitok Kristen, sitok. Tapi ada satu kesamaan podo-podo ahli kitab. Ya sama riasa nggih ngoten karo montor. Kados niki ya, ini mumpung kita baca langsung ya. Artinya ini biar kamu tidak mencurigai saya sekuler atau saya berpikiran modern. Ini ada kitabnya. Zaman Nabi Sulhul Hudaybiyah nganti ono perdamaian berarti wonten dua kubu. Paham Mas Bro? Ini yang tidak diketahui santri-santri senengane pokoknya akhirnya Nabi menang. Jadi dipikir sakniki ngeten Sulhul Hudaybiyah jenenge perdamaian. Perdamaian berarti ki ono pihake Nabi, ono pihake Abi Sufyan iku kufaru Mekah. Jenenge ono perdamaian ra ono perundingan. Perundingan iku ning ndi wae intine menghormati satu sama lain. Termasuk akhirnya Nabi menghormati ya wis, nak kowe keberatan aku haji saiki, aku haji tahun ngarep. Nabi Sufyan oke, kowe haji tahun ngarep, tapi jogo senjata, jogo pasukan. Iku yang Mekah tak oleh mau telung dino. Dan Nabi setuju. Intinya begini, betapa yang jadinya pemimpin Islam lain tetap ono perdamaian mbek wong kafir, mbek wong Kristen. Dan karena ini sifatnya jenis perundingan, ya ono saling ngalai. Akhirnya Nabi wis do Hudaybiyah wis ning gone batas akhir ape masuk Mekah. Ada mlaku kompetisi ayo kersa tenar kundur menghormati perundingan. Tapi santri roe kan akhirnya pokoknya menang. Kemudian Mustafa bareng akhirnya penting menang. Jadi gak menghormati betapa dalam hidup ini prosesnya nanti ngoten iku. Wan ceritane kan ngeten Nabi ngersano haji. Berhubung Nabi saking Madinah wis ketok kaya raya pasukane akeh, tangkapane ahli Mekah iki Muhammad tapi bales denda. Mulane Abi Sufyan ngutus utusan wis saiki papak ning luar kota. Jadi mulai riyen jen sae. Pemimpin Mekah kados Kanjeng Nabi Abi Sufyan itu sae. Jadi mulai riyen duwe teori gue, jangan sampai perang di dalam daerah itu. Nanti kan takut perempuan sama anak-anak itu. Jadi kalau mau angkat musuh mesti di luar kota. Jadi misalnya Indonesia ini perang. Itu misalnya perang di Malaysia dipapak dengan barat, kalau orang perang ajur-ajuran mlebu negara di Malaysia nak perang mesti dipapak ke luar kota. Mulane kula bolak-balik ngomongin Mustafa, terutama santri kok kowe lunak-lunak. Dadi kudu jelas. Dadi maca sejarah itu sing detek. Memang akhirnya Nabi menang tapi ya wajar Nabi saat perang. Jadi zaman Nabi perang Ahzab. Itu kan kersane Nabi kan pasukan Ahzab dipapak teng Madinah. Rata-rata sahabat ampun kan jadi dipapak teng Yaman. Akhirnya kan Nabi nurut terus dipapak teng luar Madinah. Ya sama ini Abu Sufyan ketika melihat gelagat umat Islam ke pasukan kapan gitu papak nang Hudaybiyah, Kharijah Makkah. Terus ning ono perundingan. Nah ini yang perlu sampean pikir betapa dalam proses ketokohan ini ada kecewa Haji Rasido. Terus ono perundingan. Lah perundingan yo ngalah. Ngalahin Nabi tahun iku Rasido haji kondur. Ngalih Abu Sufyan membiarkan Mekah tahun depan 3 hari untuk Nabi. Paham gitu? Jadi ndak surut. Terus kok wong dagang lah Kang Mustafa. Wong ra salat, wong salat dadi buwe wong ra salat. Kena urip itu macam-macam. Wong Islam, kula ditonggo, tahun taklep kula. Masudin nang ndang kula niku. Kula niku buruhe Cina. Tugas kula niku ngetero anake sekolah gereja. Hukumnya seputi, terus kena urip wis. Iya, ya ada. Enggak terus wingi kula awalan ngaji nanti cerita ono santri itu di buruhe Cina. Setahun itu orang stres, bareng ditugas no kon golek WTS begitu. Ada majikan kudu golek no. Lha artinya mulane Kang Trio, kula nu dadi ulama wis ora iso sombong. Karena ada sisi-sisi kehidupan yang ulama itu tidak bisa berkutik, ya urusan urip. Nggih, Pak. Mulane kiai sombong niru-niru kiai cara kula. Soale ku tak fatwa nih gak nurut kafir urusan urip ora urusan fatwa tok, ya urusan urip bareng. Nek urip ora terima buru hitam sama buru Cina kelakon.
Buru wong kafir ono apa? Kelakon. Kok kasus ngoten-ngoten niku. Iku muslimun tak ayatil kafir kan? Piye bisa sampean bayangno perasaan atas nama nasib sampean buru wong Cina mutut dire ngoten. Kon ngetro anak sampean ning anake ning gereja. Krungu halilo ya ora tangisan. Toko gue. Iku jawab piye, Ustaz? Muni wis ora tadi buru Cina. Minta mana jeneng enggak tahu dia kirim mesti jam sampean. Ora iso ora kena serumpet. Iya, jadi nak maca tarikh sing muni iso aja apa. Maca akhire tok. Pokoke penting akhire Nabi menang cangkemmu, menang bertutur tahun wis suwe. Wala masudani baiti amal Hudaybiyah wa sholaha lan ndameni sapa Nabi al-Kufar. Sholahan berdamai, perundingan. Ala yaudento bali sapa Nabi al-amal qabil ing taun ngarep. Khilulan ngosongno sapa kufar lagi corona are Nabi Makkah salah satu ayam. Jadi Nabi ngalah kersa kondur gak sido haji tahun itu. Paham ya? Jadi ngalahin Nabi sebuti buatan sias haji tahun itu. Ngalahin wong kafir tahun depan Mekah dikosongkan 3 hari. Pada jalan persiapan sapa Nabi li umratul qadha wa khaufu. Lan kuatir sapa sahabat Allah tafia yen to ora nuhuri sapa Quraisy. Wong Quraisy wa yuqatiluhum lan merangi sapa Quraisy ing Nabi. Wa karihal muslimun kita lahum fil haram. Tapi jenenge perjanjian mbek Musa curiga ki ono. Kan syaratnya Nabi tahun ngarep haji ora oleh gawa senjata. Lah pikiran wong Islam. Enak wong kafir kan Nabi. Mungkin jenengan masuk tanah haram dibantai. Lah bantene wong kafir enak ae mergo wong Islam mesti ra seneng perang ning tanah haram. Jadi kan teorinya kan ketika misalnya Nabi situ tenan haji terus dibantai wong kafir agak berkutik. Mergo Nabi tetap akan pegang etika enggak boleh perang di tanah haram. Wong kafir tetap ora pegang etika wong kafir. Jadi orang Islam curiga. Dan nyatanya Nabi tetap purun. Artinya tetap terkaduan dalam seudan cara katanya Nabi orang ngono. Jadi kan ini wakari hal muslimun kita lagum fil haram wal ikhram washaril haram. Jadi nak orang Islam ini hasilnya rapat isra. Tapi berhubung keputusan Nabi jadi nurut mau. Tapi Nabi tenan dilalar keajaiban Fatul Mekah. Nah cara Nabi ya repot. Mana orang kiai nakalan. Nabi Muhammad itu nakalan. Kok iso? Nah dia tawakan di zaman Jibril, kiri tawak terus di zaman cangkemmu. Jadi kiai, aku nak didokterin Nabi tawakal orang mati dulu. Tapi ya, Nabi nak tawakal itu mesti kan itu Jibril. Lah kan enggak. Jadi ya, kiai nakal udah aku betul. Ini kayak kisah ini memang betul. Jadi zaman sampai tak cerita nih. Kiai paling tua segi kiai ini gitu orang. Cuma untungnya kiai ku rapati alim, ngalim pulau. Jadi dia kalau kok orang ngamuk maksudnya kalau ngerti, kalau nu tiang ngalim, ini buatin saya sombong ya, kalau cerita. Saya mau sejarah. Zaman Rasulullah Hudaybiyah itu kabeh sahabat ayo protes. Wong sebagian perjanjiannya kan, mat, naon wong Mekah masuk Islam itu balik. Dan orang Islam masuk kafir oleh, rasa dibalik, balik. Kan perjanjiannya kabeh kan merugikan umat Islam sampai umat. Jadi kan Nabi udah boboten sampai nangis jagale, kita tidak Umar takok. Jadi anu Nabi udah boboten. Alas Nabi hakin magum fil batil. Kita ini kan benar mereka salah. Buk perang mesti menangi kan di Nabi. Allah maha ndak mat. Terus nulis perjanjian min Muhammadin Rasulullah. Jadi Nabi sebut, "Mak, lah anak aku ngaku niki Rasulullah agak perang." Hapus mak ono Rasulullah barang. Sayyidina Ali kan gabus boten purun kan keberatan. Tulisan Rasulullah. Terus karo kanjeng Nabi dudono dia aku tulisane ndi ta. Jadi Nabi menyertai iso maca. Dia hapus di Rasulullah terus tulis Muhammad bin Abdillah. Itu ruwet. Artinya ngeten bener kiai itu, tapi sebetulnya saat itu juga Nabi wis dikai tafsir ning Jibril satu rutia tahun ngarep ana keajaiban Fathu Mekah tambah berdarah. Bener kiai itu mau. Jadi kula roh kiai itu ora pati janggal. Lha tenan pancen kaya Nabi perang Azab Badar pancen wis jajan tenan wis Jibril. Ya dikawal tenan jadi Jibril. Jadi kiai ku, aku ibu, nyambut tawakal juga. Aku gak mati tawakal, aku gila sakit. Kalau ada yang jamin, nen tulangan kalah tentang aku. Akhir-akhir gak masuk akal artinya. Dia orang keliru teman-teman artinya zaman Nabi sahabat dia protes. Zaman Nabi ya Umar lah protes. Tentang keputusan Nabi itu protes. Tentang tarik-tarik Umar lah janggal. Ya Rasulullah kok ngeten kan juga. Jadi saat itu pun orang kiai kuda, Umar pun apa? Janggal. Jadi gak masalah, biasa ya.
Makanya kurang ajar, itu tetap aja kurang ajar. Ya rusak tuh. Mau kalau nanti dijamin. Orang Nabi tahu tawakal tahu jaminan sering. Zamannya Mekah, nah zamannya Mekah tak usah diusir lagi tiba Jibril kan artinya pas diusir kan terus tiba apa? Jibril zaman Nabi diusir ke Mekah tiba Jibril tak usah diusir lah. Artinya pas metu kan ketemu Jibril. Jadi kayak itu ya sesama doang. Tapi cerita Nabi nakalan. Nah dalam mengkontumuran apa ini waqatilu fisabilillah lan merangi sira kabeh perang berjuang fisabilillah. Alladzina yuqatilunakum ning wong akeh sing merangi kowe wara tak ada aja miwati batas. Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Lan aku diperangi ya perang, tapi saiki nyatane urung diperangi ya justru perang. Jadi sahabat khawatir kan ngeten, mungkin nak jenengan haji ya Rasulullah teng Mekah terus dibantai. Jenengan ra oleh bosen. Ya, padahal dibantai kita apa males jelas keberatan. Kok kita itu dua etika gak perang fil haram. Kita gak dua etika gak perang fil haram. Terjawab apa ya ngono. Kowe perang ning gone wong sing merangi. Lah saiki urung kenyataan, urung kasunyatan wong Mekah merangi. Ora usah kuwatir berlebihan. Engko karuane nek diperangi ya perang. Maksudnya iku engko karuane nek diperangi ya perang. Ngoten lho. Ayat iki jawab. Lah nek ora diperangi ya ora perang ya kaji tenan. Waktu lurum lan merangi sira kabeh sakiftu kapane metuki sira kabeh wa akhrijuhum min haitsu akhrajuhum wal fitnatu te fitnah ay syirku minkum wa asaddu minal qatl fitnah itu fitnah artinya sirik perilaku wa asaddu minal qatl lahum fil haram wala tuqatiluhum dal masjidil haram hatta yuqatilukum ojo perang nang masjidil haram sehingga mereka merangi ning masjidil haram fa in qatalukum fatuluhum tapi nek ning masjidil haram lah mereka ngajak perang ya perang kadari kau temungkon perang du jazaul kafirin fa in tahu nah nalikane mendo sapa ngake anil kufri wastamu fa inna wa ghafurur rahim wa qatiluhum lan merangi sira kabeh hatta takuna sehingga ora ana apa fitnah wa yakuna lan ana apa dinudin lillah fa in tahu fala udwana illa ala zalimin nalikane wis apa jenis mari sampai sirik falau buana ila alat ini. Jadi dia nak iku kang rufatin, jadi sampean mas pun nak nyai iku beda nak ilmu nih nyai ilmu nih tepat. Ilmu nyai nggak ilmu adat, terus ilmu adat itu baru mantap. Ada dek kiai sing ra juga mesti fatwa cung seneng dunia. Wis ngerti lah generasi kowe kira tenang nganti mati. Jadi terus naik pasang. Ya bodoh, cung seneng wong wedok. Santrine Joko tua tenan, barang wis mendesak ya kawin sak tuwa tenan. Lha itu ilmu nih, nak kiai itu ilmu nih, itu sunah rasul, itu senang. Sunah rasul maksudnya jelalatan. Nek kok kawin kudu dipikir dadi hati. Wis kawin tetep jelalatan tetep sunah rasul kan. Wonten ngaji wong wis ora pasus tok. Wa aku radinu lillah fa ini tahu faraduna ila rasulillah. Asyarul haram utai syarul haram bisaril haram. Jadi wulan haram diwales kelan mulang haram. Artinya nak mereka menghormati syarul haram ya kita menghormati syaril haram. Kalau mereka ndak ya ndak. Wal hurmatu te pira-pira kehormatan kisosun ono kisos ono hitungane. Artinya ngeten nggih. Kalau orang musyrik menghormati syaril haram ya kita menghormati. Kalau mereka ndak ya ndak karena semua penghormatan ono hitungane. Artinya ono hitungane kalau mereka tidak melanggar ya kita tidak boleh melanggar. Kalau mereka melanggar ya kita boleh melanggar. Yuk tasu bimisliha idan tuhikat. Paham ya? Jadi ono hitungane. Jadi wong nabok itu oleh ditabok, tapi orang nabok kok tabok ora oleh. Jadi pada wong mukmin kan kuatir. Nanti kalau pas haji diserang wong musyrik. Jare apa ya aja ngono. Nah kalau diserang ya kowe oleh nyerang. Saiki urung nyatane urung diserang ya wis ora usah mbok pikir. Faman tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaihi. Mulane rata-rata ulama Jawa mboten setuju model laskar jihad mboten setuju. Kita itu urung ana bukti diusir saka negara. Jadi kita ini belum punya bukti diusir karena sholat, karena di masjid. Sebab itu kita ora oleh ngusir wong kafir. Mergo wong kafir sing oleh diusir kan wa akhrijuhum ya min haitsu akhrajukum nil wa akhrijuhum ya min haitsu akhrajukum. Kamu mengusir mereka ya karena mereka mengusir kamu kan ngoten wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Paham ya tengah ya. Berarti waktu luhum ya gitu semua. Jadi fa in qatalukum kan wonten syarat itu cara nahwu fa in qatalukum ya fa kalau mereka merangi kamu. Mereka merangi kamu ya perangi. Nah mereka tidak merangi ya tidak.
Paham ya? Jadi rata-rata ulama Jawa mulai zaman Mbah Hasyim Asy'ari sampai saat ini rata-rata betul setuju perang. Lalu nak wong khusus sah Mas berperang karena mereka memang mubasyarah perang. Tiang Amboni ini memang yang mubasyarah perang gitu. Nah misalnya tapi orang nganggo teori ijtihad misalnya. Tapi kalau umat Islam Jawa tidak datang ke sana, umat Islam di sana, orang Kristen di sana itu nggih kualan, orang umat Islam di sana kualan. Kabeh barang nak nganggo ikhtiar akal iku ya iso dibalekno mbek akal. Tugale terus ngaten. Gara-gara pasukan Jawa teko ning Poso ning ngene Ambon misale. Wong Kristen ya sana kan wong londo tenan. Padha-padha alasane nekakno. Faham Mustafa, yang mulai tipikal wong kok sampeyan kudu akeh belajar kota-kota sing mubasyarah. Mergo nek istihad kudu tugale ngeten zaman wong Cina minoritas diperkosa diusir. Alasannya Cina itu kafir, minoritas. Mungkin yang Jawa sampean menang kalau mantap, mudah orang Islam ayo. Tapi kau yang mikir, teng timur riyen termasuk Indonesia, zaman termasuk Indonesia. Ini orang Islam itu ada. Teng gini Ambon yang Islam itu ada dan mereka minoritas. Ketika ngerti saudara Kristen disiksa di Indonesia, balasnya saudara kita di sana sing di balas kalau ada konco teng gini pundi Irian Jaya. Wah ini pun pondoknya masuk Al-Kaf. Ini pondok itu hukum tenan, rame-rame dengan Islam di sana. Jadi duduk tenan, mereka ini kan ini kunci Inggris. Jadi nak istihad itu saya hati-hati. Ke istihad itu menyangkut sensitif. Oh coba urusan menang. Kau lah yang mikir nafsu semua. Misalnya jangan-jangan aku kendel wani Cina ning Jawa krana aku Islam kono kafir apa krana aku balane akeh kono kafir iku kudu ukur. Nang krana ke balam akeh. Artinya ketika gak balam akeh ra wani tenan. Jadi kita wani karena kekuatan iman atau kekuatan di kanca akeh. Ini jangan-jangan karena merasa kanca akeh. Artinya saat kita di Ambon atau di Maluku atau di Irian Jaya saat kita minoritas gak wani. Jadi tidak semua itu repot. Itu menyangkut istihad ngoten itu repot. Mana misalnya wonten kiai karo teman-teman jenengan niku sing wong kecukupan, kula ya wong kecukupan. Nak fatwa kok jurakan. Kula sering matur ngeten nek putrane Mbah Mun. Gus nak fatwa kok jurakan. Uripku riyen. Mesti jurakan piye? Misalnya sampean kiai PP nasib mampir atau bure Cina, wong Islam sampai bure Cina kan sering kiai muka Islam ya wala yulale. Ora ada fatwa urakan. Wong Islam sing mangan bure Cina kok akeh. Jadi lho fatwa kadang urakan hanya karena kondisi sosialnya lebih baik. Tamu gale aku ora anak ngomong Mustafa santri sing mulya sampai buru ora salat. Nek kena urip sampean sering kan di kontrak wong ora salat. Kok dadani gitu sakit mawon kan? Itu jenis fatwa uraan. Jadi fatwa sing sensitif, fatwa repot. Lah gara-gara sampean kiai santri memaksakan anut fatwa itu, akhirnya mau buru Cina, buru Islam ra gelem. Kene tenan, sakit tenan. Paham ya, ini resikonya kiai pun ya. Jadi sebagian fatwa nuruti adat yang Nurwanto, bukan nuruti ilmu. Nah nuruti ilmu kan jelas. Nah nuruti ilmu kan wong Islam sing apik. Nah ambek wong kafir yo sing apik. Nah mereka elek oleh kita ngeleki. Nah ora elek yo ora masalah. Kok zaman Nabi subsudi dia. Gara-gara nuruti adat, wong Islam jo buruhe Cina. Lha nek kepingine ngono, kepingine kabeh Islam ora kepengin buruhe Cina. Ora ngono kabeh wong ora kepengin dadi buruhe wong, ora kepengin buruhe Cina cangkemmu. Lha nek ora kepengin sapa menjadi buruh Rumanto? Kabeh menjadi majikan, anu nanti kepengen ora buruh Cina. Yo juga tak ada cangkemmu, Mbak. Sing apik enak fatwa. Ora dipikir, mulane iku. Kang Batin kula alhamdulillah, masa cak nom lati kula berdalem cita fakir marung jam. Kula masuk bojo kula mboten wani, anggere kula wonten kamar, kula iku kula trauma fatwa-fatwa sing gak dipikir sama. Artinya selain ilmu kados Quran hadis kudu mikir suasana sosial kita itu kudu dipikir. Sehingga nak fatwa mboten uraan. Kadang kita menuruti ilmu, misal Islam ya Allah berfatwa wong itu untuk buru Cina. Iku maksudnya piye? Kabeh wong mau dadi buruh. Mesti wong Islam men takoki mah buru Cina. Mbok takoki meneh yo mah dadi buruh. Ada iki. Itu fatwa uraan aja. Sing bener ae buru. Yang bener gak ngono. Islam tak kok ibu hukum Islam jadi buru Cina. Hukumnya biar hukumnya rasa tentang itu. Macam anak hukumnya rasa tentang gitu. Artinya nak orang kondisi mungkin yang begini majikan Cina. Oh ibu orang hukum halal haram. Hukumnya rasa tentang hukumnya melarat. Melarat ya hukumnya rasa tentang itu.
Kemuases dong. Paham gini, jadi walau hurmat itu kisos utawi kehormatan ono aturan, ono hitungan. Jadi mulane famani tada alaikum yo fa'tadu alaihi yo bimislimat tada. Jadi kowe nak diani ngoyo wong yo wales ngani ngoyo tapi sesuai ngani ngoyone wong iku. Tapi ngenteni diitada lho, ngenteni diani ngoyo. Dadi ngusir ngenteni diusir, merangi ngenteni diperangi. Ora apa-apa fatwa. Kabeh ono aturane. Iki ayat Madaniyah. Jadi kemungkinannya ndak mansuh. Jadi kalau baleni ini kelebihane surat Baqarah itu Madaniyah. Jadi cara usul fikih mboten mansuh. Jadi ini ketentuan yang tidak mansuh. Wa taqulan wa sira kabeh Allah ing Allah wa alamu annahu ma'al muttaqin. Wa suwar debat Gus-gus sing mapan-mapan perkara fatwa urusan sosial. Mesti menang kula lapangan. Kalau mau lapangan, kalau mau ngalim, jadi artinya kalau dibantah Quran, kalau hafal Quran, dibantah lapangan, kalau orang lapangan. Ini mau misalnya takoi gimana hukumnya umat Islam jadi buruh Cina, jadi buruh orang Kristen. Kalau dia kan sering musyawarah ustaz gajah, mulai standar orang hukumnya orang enak. Itu haram karena Islam jalur masalah. Orang haram apa? Sekarang murah hari jenengan. Umur orang masalah umat itu kira haram. Oke, itu aja udah haram. Kira orang masalah umat lagi haram. Kira itu. Satu kali ngeten zaman mulai ngaji karwan santri mukire wajib bayar syariah ini kira kan. Jeneng kira. Tapi apa ada sing kere iku terus mau bayar ya ora meneh karwan jenenge kumpul wong gak iso ngendari jenenge bayar listrik, SPP. Sampeyan ra iso ta protes kaya pondok endi wae lah. Pondok Jalil Ta'ala kok bayar, cangkemmu lah. Pondok LPLN bayar ta listrik ya. Cangkemmu sing kere ora, kamu kan itu sami ora. Misal pondok esok kok bayar ya ora. Tapi kiai memaksakan wong kere kon bayar ya ora. Ini antara niku piye. Lelahnya kita mikir secara jernih itu masalah kita itu apa? Cukup muni buruh Cina haram. Nah, cara aku, hanya aku pengen tenan jadi buruh Cina. Di dua mana kabeh wong mau ben jadi buruh. Total, buruh Islam lah yang mau kan ngoten aja. Taman seneng jadi cadal. Kan gak seneng ini jadi kiai ini itu kan apa dari cadal. Ah, nuruti kepengen. Bener kok kiai mau aku rasa tawakal gak ada nabi. Masa aku pak, dia ngerasa tawakal dhuwur nabi kan biasa, nah perasaan dhuwure ora. Wa taqulan dia sira kabeh Allah ing Allah alam lan ngerti sira kabeh ana wa satuna wa ma'al muttaqin. Wa alam